Amaktrel tolchi kanel kulina kau kui banileh. Almaktrel tol ochra kui banileh chia kui layok. Ahun santi es wushta keswana pesquet creyente al man ak ochto. Lana najalonito la jun santi ay caltayul tiempo al Antiguo Testamento. Cash ay caltayul tiempo al apóstoles. Lanan kukuyuni kash lanan jalon yu junzano chosh panileh tol chichosontek janta tol chiyikan elba yin kuybe akawiyel kachimel sokanok ahkulal yin komam Dios. Aye chihilon setia tal chiyal aneh komam Dios bay chan Biblia bay Segunda de Timoteo capítulo 2 versículo 16 más antagal al versículo 18 shikanes komam Dios ashkatila. Segunda de Timoteo capítulo 2 versículo 16 más antagal versículo 18 shi ashkala. Manacha tsechial ep komon kalchik anjabi. Ep kamyelap noch tsechiala. Yuhis komon kaneheptu. Shanchiteshakal tohep sholzet man wachok. Ashka walhunoch yashk ail chielle bebok. Kaitu chielle bebok hunzan komon kaneh chialeptu. Kaitu yutnak ba imineo yeto fileto. Yuhtu shamashperkanep hunkui beh akauyel. Kashchitz ahyalon baeb tulmayal iktsuk aheb kamnak. Ashkatu chieg somontok epset ayok yinkul haywanuksha. Ayet chikam hilon kanhab chek beh komam Dios apóstol Pablo bay hun huinach chiig Timoteo tishtilashi. Manchak achab tsechialep komon kalchik anhabi. Ep kamyelap nochzet chiyala. Abech tishtila. Manchak achab tse chiyalep komon kalchik anhabi ep kamyelap nochzet chiyala. Hay un tiempo al Pablo y etoch Timoteo pues mashahkan junzanti. Yuhtol a ep chekbeh komam Dios Hochtak siglibil ichbabili yucham Espíritu Santo. Kawal yochtakeb siglibil. Palta sholeb tu ayeb chipitsko ahok kachialone choksha chiyut kuywah baeb. Aye chikam hiloni ay kawan winach chibinah kaidim ay kawan personaje chibinah hi ashka imineo shi yeto fileto. Kaitu yutnach ba imineo yeto fileto. Yutu shamashperkaneb hunkuybe akauyel. Es wushtakesh wana tejan man qoqbi lohtoltok al chihab yalla yi ashkawalti tishchunti tishti tejan man qoqbi lok. Awal corresponsabilidad como creyente, como conob Dios. Hunon jaute hexetiet al chial hun kanes komam Dios ti. Yuhtol ayetol tok al chihapeh ayual bay subochon ichbelaik aytok. Ayet kam hab enishi chek panile chikan kayukap Timoteo shim. Man achab tsechialep komon kalchik anhabi ep kamyelap nochzet chialtu magzet aneh chiala manchak komon chachabe. Vaya. Y un tiempo al Timoteo tuto a Timoteo tushin ayo kuy wahok habi ayo kuy wahok. Ayo kin yak onnabales bayep creyente. Paltator soltu ay paseptol chipitz kwahok kashia on kuyle junzano sha kuy banile. Vaya. Es ancianos, es diáconos, diaconisas,
es bomba iglesia, pastores, obreros, exalumnos. Hay un tiempo tinani kawal subo shakal hab en hab habojet, hay maxel choktok by Facebook, hay maxel choktok by YouTube, chokchial chamti, a veces bahle ba chamti, chale cham omaltis chamti, shunra chamti, como un cane shakal, como un shagatsechi ali. Palta ayech kam ko beikuleni ay cane Dios sol. Watch michial junto mak amak. Ami kani Dios tu akau yella len yalla yi mak amak. Porque hay un creyente on hay un esgusta que eswana. Tu tuntula tsetia tal mojunen yinko creyente al titol cha alimentar co creyente al co vida espiritual. Chikam ko na on tsetia tal chico cha habek kachiha no kinko kul. Hay maxeliet un tiempo al tío yo ta que escucha que suena yo veo chamti si mejor cuane jeta on ti más to al watch o jut jeta on ti ay chamtu yo chute chamtu ay chamtu cam watch le chamtu ay chamtu cam y palete chamtu awale chamtu entonces totalmente kawal hay juntan pei vale juntan se dieta al chipits o ajo soliet un tiempo al ti. Ahí chicam hilon se dieta al chal imineo malset pispebal imineo edo fileto shi yuhtushan mashperkane junkuy be akauyel. Tejan ay bay chihab yalla y ashkati. Pues ta kamche yo chichantu se ashbejeti se va kaiti bekan ka libre kal kela tagach an pues kela ta ayop ta geltu pues akal setu ta jute animaon titan getok atsich hochetol titan getok il tejaba ma ay maxchelet un tiempo al ties gusta jeswana kawal amsha yowal yopta gil amsha yowal setman watch libre kalcha predicar libre kalcha bitni shaela techota ba pero no ayech kam hilon setiet al chalcham Pablo tip ay Timoteo shim mancha hachab junsan kane junsan komon kane junsan setiet al tol cambio piso. Hay en versículo 17 si ashkatila ashkawal junoj yashkail chi elle bebok kai tuchun yelle bebo juntan komon kane chi aleptu. Vaya. Ayeb hushtag ayeb hanap yohtag shahunti. Ay junoj makchel ay junoj ilia yin. Mayormente ayok diabetes sin makchel ayok diabetes sin. Tamash toch olcha ojunog esqa mamash olcha ojunog yakan majunog spenek mashyasi toch tuton awash titinkul kamshtaqi nehkal qatoq nehkal yiqon pojo wal ma yetash toch yashbi ahoq kamchitaqi entonces atsetieta chuneto chupla eloch illa ihan taxo hab mayal acha contaminar tu mal etash el tu mayal tohlebe bo con ilia tu kupla elab tu ayokwana tu atak tu y kayili junti shi chan Pablo shi ashkawal ayech kilo versículo 17 ashkawal juno yash kayil chi elle bebo kaywal tu yelle bebo junsan como kane chi alep tu chi ale lokap no kay junsan kane kay junsan kuy banile kay junsan no setietal chi alep ke amsha ayul chan Biblia. Hay sheyoh taktinani como al necesidad chua mencionar bien falta hay sheyoh taktinani hay bai chihabe chojunos predicación bai junos púlpito michas pahla hay shaltu que chamtiti shili shalti hay junsanti como al necesidad porque yo creo que hay que tener tanta ética manual como no y tú hay cam hilon kaiti porque atsetia tal yel akuy be akau yel junto mosco kuyon hay un creyente onti shan manach como no gustag manach como wanap chachap juno kane juno kuy banile kama benish kama naoni watch mi yel mi amiwal kane komam justu akau yin yel amak porque ayaston wali ayinton wali ko beikul que habe no gosta yel a ok yu coche o malo yu yakan con apal pues cocha jabe taman wal nak apashin
Shkam kona onek kasko beik ulnehek. Yutol shicham chek beh komam sim mana chabeh. Mancha chabeh. Atsetital yel aukina kul atsetital chel kane komam Dios aukino hakul. Achwet creyente alta shicham Biblia mancha hachu ohan ilte haba mancha hachu ohan. Tashik ane komam Dios mancha hachmul hoch pues mancha hachmul hoch. Tashik am Biblia mancha hachel kanok mancha hachel kanok. Tashik am Biblia maka chachukelon yet yobra komam Dios kun hapchan yet bishi wacho habien bei bayulia tut ma wacho habiel kane hin. Pues kane Dios alon junto ay pues bay habiala shi no ay cham tu kakalte cham tu. Pero apas ay titan getok wach geti. No, il te jaba porque a este yo es hanapal, pero ta chawan ya hija trato esto con mam Dios cachabe con maloca bayo cap con mam Dios cachabe con cajun san se dieta man watch tú. Ojelo un jet con mam Dios tú piutol callalo canes con mam Dios. Pero mientras tanto hay yo al hecho 15 dieta al man watch oj chala pas titan pasjeto kai cam gal se dieta al cam se chala. Es que un santo man acá cuy vanile un santo shana chuet creyente al il te jabata la esto sol se tieta man wacho asha chuta yo kuno cuy vaneshin ay el tongala chale na sin tuto yel yel atongale na primero watch no ajun se tieta la acá watch canes comam Dios ajun se tieta la acá watch a San Jesucristo acá watch ta canes comam Dios aloni tischute bati watch askati kai askati pues hek o cojon hincholilal co exponer co beibal co exponer co vida hilechter co ba porque hay chilon canjab comam Dios ba kono Israel chi il neta toje bayeto ke eyet neta toje bayeto ke y hay chab canjab pa chama apóstol Pablo que dice mana chab setia tal chiale atietol kam wale nuish kam walab eni eswet creyente al Hun kanyul ko kap yetok ko mam Dios. Set hunsan kuy banile moh ko chahap eni. Itset yetal hunsan kuy bantolchon ya edificar. Yutol tinani redes sociales. By Facebook, by YouTube, ma by hunsan oksha redes. Shiwi hunsan ok tol kuy banile chunyal lai bahwal kanes como kanes chial lai entonces mancha hachab es mancha a tiempo in porque kamsetia de lo hachia edificar shadat setia tal mohuneni kocha hatsetia tal tol chon kuyu chon yipse tenchanes konabal chah konabal chon yik bahin watkelal chon yik bahin yet komam Dios hak egipshin yuton manasa nos yul tiempo al apóstol Pablo yuton manasa nos yul tiempo al Ebcono Israel falta junto ayulco tiempo al tinani. Ahí echilon capaz de dieta al chal canes con mam Dios by segunda de Timoteo capítulo 4 versículo 10 shicanes con mam Dios ashkatila. Segunda de Timoteo capítulo 4 versículo 10. Yuhtol mashkin bekle kan yuh demas in chochlil. Mashto by Tesalónica yutol asan se dieta al ayuli ban enalti chiyoche. Ajusta crescente, abay Galacia mastohi, apas justa titushin, abay Dalmacia mastohi. Ay chikam hab en sedia tal chial chamchek be komam Dios yuhun winach ma yuhun chir demas shiash katila. Yutol mas imbekle kan yuh demas in chochlil, mastoh bay Tesalónica yutol asan sedia tal ayuli ban penalti. Chilloche. En lugar de que Demas chilla defender machiok yin yuplebo apóstol Pablo yin ya un predicar un evangelio un cane acauyel, pues Demas lamentablemente según Pablo dice awal setieta la yuli ban penalti chi chilloche awal setieta la yuli ban penalti china. Bueno, man wotat seti yak on yule na eswet creyente al man wotat set hak on yul kuna hunon. Ahí vai a eshet be pues kawal choche yet komam Dios apashtahuina
am apoyo, am chiochek, am chochtset sainach, chochtset juanenach, apash ishet be chiochi ishet con mam Dios. Ay baishin anach et be kawal pizza kulin obra, yamita anciano, yamita diácono, yamita cantante, yamita chekel monjota joj, ma pastor monjota joj, palda apash ishet be kamach. Cam yo piso, cam yelapno, cam tuminyin, cam ganarin, cam. Posiblemente Kailis vida juntemas en lugar de que ya defender setieta lana ya un Pablo lanan yunen Pablo sataheb anima pues tol mas el kan besa no mas tocan by Tesalónica sí ahí en versículo 10 ti sherkala yutol asan setieta al ayuliban enalti chiyoche es wet creyente al set mi hakoni Kaujunes mi kunabal yin jun obra ti, kaujunes mi kunabal yin yet comam Dios es anciano, se tile nabal ba iglesia, se tile nabal yin obra, es ikhbahwom, es directiva, a veces sol directiva, chochna chamti, chochna epti, a veces ultena, chochna cham et beh, chochna shal et beh, a veces chekbe comam Dios, chochna cham chekbe Dios, chochna ikhbahwom, no hay un acuerdo, kam juno apoyo, am huno hunane bilal pues kawal mansubu hok geon hukko ochlil palta atsetie dal choche tolch ko hunane konabal yin hionech bei hunkuy banilej akawiyel es wet creyente ale yo ta bei chihiliayil yin hunsan mulnahil komam diosti mam wata tsechotelo palta según Chihuila y Nebechi Gilia y Lin, hay me va causna gelin, hay me va yata gil al capachin. Palta jun setieta al chichtioches con mamdes chihune, tol, chcohunanes con abal, gion beijun cuibe a cauyel. Con la hecoxin, at setieta al chioches con mam Dios, tol at setieta la cuibe a cauyel, a junto chaukin cocul. A jun a cau evangelio, a junto chihaserbil, a junto chihalilo. Atsite da choche komam Dios hin tol kautek an kal chut hao kin kokul setieta al marhao kin kokul am chhalek ashkati no kaiton tu yobeb cham tu yobeb shaltu no atsitieta al watch marhao kin kokul atu hun WhatsApp ishet kol banileh tol chia Cristo Jesús manach champilin manach cham antun manach shalmalin marhao kin kokul palta atsitieta marhao kin kokul a Jesucristo mashkamius koyop takil Tatola Jesucristo mas cambio koyop tahil, si Jesucristo to ashkati, aich kam hiloni, si kane komam Dios, y si Jesucristo, aep tek anjutba, yech elich masanta lahub, aep tu jaun ganar. Ayon okin be jaun luchar yin ku vida espiritual, yech tek ambi kalqimi konab al junku. Hak egipshin, cheshwipzeh yin bi Jesucristo, cham ko wat kolomal yech haon hip yin hun akaw kuy banile toliel ayo kipo kokul hun hunon yuhwal Dios oxa kukuy qanes komam Dios hun eloxa